Assalamualaikum. Internetu Sen Media TV. Nyonya lain dijaga fail. Tadi lain wajin woi dia abone. Cucian bi. Video woi nawan faun bulan kai fatah tamit dalem kai eme. Bu bahah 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 dañ koy tambalé ak technicien bi nga xamanteni moy Mohamed Baccali nga xam mo nek coach bu Academy Les Férrues du Foot mu nek A2F bi nga xamanteni mo wara joganté final Coupe du Sénégal contre Mbour PC club bi nga nak té lugala nek moy A2F c'est entraîneur bi nga xam moy Mohamed Baccali mom néna budé lu ñëll Coupe CAF bi néna ñu jël jaraf bu Dakar mu dem représenter Sénégal lolu mo gëna yënu mom nak néna budé pour Mbour PC moy Mbour Petite Côte Moun hamoul, Medal moun nene an tank antreneur bou A2F, moun liye khametensi woun legis moun gane yenou mana boke jele chi walo organizasyon dayo, agostabit an bende kapasite bi pou reprezente deg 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 Senegal, nene nye khametensi nyo ywa djaraf, nyo mnyo gane yen lolo lolo. lolou nak gaay fiim toll ni juuron na ciou fan yele mais barki dembe amna information buma lire ñuni ñi nga xamanteni ño nek wa lig bi ak wa federation sénégalaise de football ñom sax coupe kaf bobu tan nañu jarax ba paré ba inscrire nan ko ñuni li nga xamanteni nak motax ñom fédro yi ñu def lolou moy date bi nga xamanteni kaf mayo na len ko pour ñu mëna wax kan moy représenter sénégal date bobu dafa yexsi won té mënutun ko won jéggi ci nonu nak comme jeegu won final coupe du sénégal ba xam kan moko jël ci lañu ñu ñi nga xamanten si ñooy jarax parce que dans les normes coupe kaf ku fay représenter ji sénégal mooy ki nga xamanten ci moo jël coupe di sénégal Dja pou lem ni gaye, genye de Senegal, genye khametensi, mwenye pa abousi se, mwenye nek champion d'Afrik bi, mwenye do mwenye Pekin bi. Bon led mwenye toul, mwenye nadel, le tek gres ba genye khametensi, fwa le djage won, paske mwenye kham gen ni. Nek kon nete olimpia, kwa stajon nou kon mwenye defanse Senegal bi, jokante won fwa loutol lok, 150 yon mat, mwenye nek kham gen ni. Gannan genye fwa sinye won, ti klep Turki bi, genye khametensi, mwenye Adana Demi Sopor, mwenye nek mwenye pa abousi se, ay mat yi nou lo fwe jwe, wala 13 Wada woul bopom kom ninko don khare, pa abousi sa bo bon ak gayi finalman sak bisen yon bidyeche, adana DemiSport don nou mouje reziliye kontram. Wala film tol ni mom gayi de Senegal gi, ajan libre le. Neren na klop grek bi yon hameten si mwen AEK, atens nyon film tol ni don nou bege sinye pa abousi se, te nyon parenen pou sinye lko kontra bo hameten si, da fayi tol li ki nyen te at. Boudè nèk, bènen gèyne Senegal, mou amit bolen mout woul, dè nan dèm tè gres. Yusuf Sabali lè, mou am aryer goch bi, wala aryer drwa, mi a hamè Tennessee, mou anèf ofte Real Betis. Nè nan yu, ni a hamè Tennessee, nyom nyon di. Wa Aris Salonik, dè nou bag gèyne Senegal, nè nan yu kontakten nan klub mou yi Real Betis Sevi. Kontakten nan nou stamit gèyne Senegal, mou Yusuf Sabali. Amnè medya yu akam bin nan nè sa. Nyom Aris Salonik, in nan yu propozisyon bon dèkè, mè propozisyon bo bo, Betis Sevis danko... dañ ko rejeté wala bi ci sévi dañ ko rejeté ñom dañuy xaar lu ëpp pour mëna bayyi sen gayne Sénégal gi budé nak mom Youssouf Sabali ay média tamit bind nañ ni mom dal gayne gi fim toll ni parégul dafa melni ko xam parégul pour dal di dem rejoindre le championnat bobu nga xamé tane ci moy Grèce mi ngi non bo len moy tool nak pa Abou Cissé ba fa jëm mën na fa bañ wéet parce que Youssouf Sabali mën and ak mom ñu dal di and dem fof ci Grèce

signé nañ ko moom mam sayer gëy moomu entreneur bi nga xamanteni ci yàggul lan ko dak ca barça muy xavi bi nga xamanteni ci légende la fa xavi nak mom gaay fim toll nii pare na pour del ca fc barcelone wala ko fay yob nak moy mom dal néna moom dafa bëgg barça Nè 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 fò bèk basa, mòm zavi nè nè pare nè, pòr dèmbè li basa, djapò lè lè nè, chou wà lò planifikasyon pòr sezon bi yon khamè tènsi mè genyò, mòm zavi da lòl lè deklare, wà la lòl lè deklare, nè nè mòm pare nè pòr dèl lòl chè basa, pòr dat lè nè dèmbè li, mè genyò nè gèy basa, bò fè kè nè genyè nè djapò nè, tak lè kò nè ak zavi, lòl gèy dù yon bè donan, Barsa Bobo nèk, sèn jyor bi yon hamèten si mwenye Mikel Ngorfay. Nyon kouy toudou chè Porto, tebe legi gayi dil bi sote goul. Nèren nèk Porto nyon, pare nan yon pou djaye sèn jyor bi yon ham mwenye David Carmo. Wala, voilà, pare nan pou djaye ko. Loutol ki 12 milyon dro, pou mwenye djel Khalis Bobo, investir ko dal di jen di Mikel Ngorfay. Ngorfay Bobo stamit ay medya nini benda tni. Barsa dal, bun wakye degrek, Barsa nyon nyon pou goul bayi. Mikel Ngorfay Bobo yon hamèten si jyon defanseur Senegalè la. Bode nè Nyen hametensi nyoy Al Ilal, mwenye klub kaldu kulibale ak Neymar, fofte Arabi Saudit, nyon belegi bayi wounye jor bredilyen bidan koubege djende. Nenan ak gaye Al Ilal, padenanyi pou propose, saler bou hametensi bou doun, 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 doun le, pou bredilyen bou basa bi, nyen hametensi mwenye Rafinha. Menen nene nyo Rafinha, bou gouta dem, mwenye hametensi mwenye mbebetem, mwenye kontine ak klub mwenye FC Barcelon, nenan sak antrener bou bes bi, mwenye hametensi nyon le ligye yendol, mwenye ansiflik nyon, Amnen chofel te Rafinha, wala nyom gemnen yon Rafinha, Rafinha bo mwen ek gaya al ilal begnoko, me bolen mwetoul Rafinha mwen netop kontineye tse FC Barcelon. Gany de Senegal gen yon kame ten si aryer goch le, mwen ek fode balo trebi, yon kame ten si laf an problem tan deje, paske Milan beke moum, ban faneke moum. De Gais je dit... des Sénégal qui joue au loin comme Nimouari, banque allez au stade Fulham, bam demeure au stade Gusunkoff, Muzio Lubari, moment de film club anglais bien à mettre si moi Watford, nyoka bug, club bien à mettre si moi Watford dans le bug d'un nyu, Gais des Sénégal qui à mettre en si ai... moi il faut des ballots Watford, maintenant nous courons deux, de assez milan, yom malan l'entend, Gais des Sénégal qui à si club anglais bien à mettre si veux... moi Manchester United. United nèk nèy nan yu bèk nan yu, defanseur Nèrlande bèk yon kameyten si, mòm chè Bayern de Dominique la nèk, mòm nèk Matisse Delit, Delit gay fèm tol ni, wa Manchester United dan kò bèk, nan nan nèk yon kameyten si yon bèyerni yon, linti ilat, Khalis Boubary la, tol nou nèk yon centi milyon de Leversterling, mòm la nye ilat dal, pòr mè nan bayi sèn ansen jor, ansen jor adeks bèk yon kameyten si, mòm yon Matisse Delit bèk yon kameyten si, ay medya bindounen ko, kom nou men lèn konton wak e dembe, ni donou beg joun defanseur italyen bi, yon kame ten si, man waf avcha Bologne, mounen ke Kalefiori, nen renn gaya Kalefiori dal, yon kame ten si, yon yon Real Madrid, aktuelman yon kay bayi chel, yon menek Bologne, sankman lèn wak ni. Nyom nenen yo, fim tol ni dal lind gise mbirimi, nyom nyote kalifyori, doudon lo hametensi lou yon blok, nyom nak bolen ki lan wakhe nou, oube ekou nan yo, nyon gideglou anfri. An nyon momen ak kalifyori, amna deja moum jori be akor digante mag ak Juventus, lolo gayi yag na, wala lou yag la, digante Juventus ak bolen nak, nyom nyon amogou lakor, tesan wakhtan bi sori woul ti digante nyari pati yo, ti nonon ak gayi, ti le real madid nyewe, da di dugoti dil bi yon hametensi moun yel, Defanser Bob Nkhametensi modi, Kala uh, Fiori. Real Madrid, sen preparater fizik bi Nkhametensi mwen Antonio Pintis, Bromnel bi Nkhametensi dayi choklo gayi. Gayi fintol ni jou Real Madridi, bou nil dougouti si pre-sezon -dou, birek, nyok Pintis nyo ilige, paske Pintis fintol ni, mom defo bege...

Jor bi yon kame ten si tel lester si tel anek Monek Drevsu Buryal Yon kame ten si tel si dan kou begu Nene ni gayi moun tel si tel jor bi moun te bovom Dok na akor ni akam nyo yon yon tel si Wala, dok na akor yon tel si moun Nikola Jackson Moun nena padena Pou dat len di dem dat den di rejoendri Fim tol ni na gayi moun Drevsu Buryal Tel lester la ne kon men antrenere Moun dem te tel si moun ek Enzo Maresca Enzo Maresca bov moun mou fou begu yobou Minge nou nou moun jor bi padena Pou dat rejoendri Boulouzi Fou fou te Londre Jour international gamin, bien qu'on mette un si moyen qu'on peut m'inter. yang xobo min tan ak gay xam ngeen olympique lyonnais bi nga xam ñoy waje signé Moussa Ndiakhaté ñom bëgg nañ ko bëgg nañ ko jëndé ci Newcastle mais gay Fabri Di Romano ñëwaat na waxaat ni yang xobo min tan mom dem ci Premier League anglaise bu moko gënal wala dem ci Premier League anglaise ba yegg li fa carrière am loolu mom moko gënal mom joueur gambien bi parce que fofu ci Premier League ba nenañu Everton bëgg nañ ko nañu Stamit Brighton ñom Stamit bëgg nañu joueur bi nga xamanteni si ci gambien la mu nekk yang xobo min tan nga xamanteni si, ci wéx xatt la def Manchester United douni te jor Marokkan bi yon Hametensi mwen Sofyan Amrabat. Amrabat gaye mwen yon nou, nye yon Hametensi yon Manchester United, douni mwen moudye leve, opsyon d'achat bi yon Hametensi, anden eti pre bi yon Hametensi mwen kwen indi, fofte a Manchester United djelo kote fi Orantinan. Kon gaye mwen yon nou mwen jor Marokkan bi, mwen Sofyan Amrabat dey del te klubem. Mounèk Fiorentina, Fofou Che Itali, Minginon Gai, Sen Media TV le. Weylen, di abone, di eme, blene hostamit gen di, partaje.